Syalom man banta kerina Moria kekelengen Tuhan i ja pa pe kita ringan. Erpengarapen kami maka kerina kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta, i bas tanggal 7 seh ku bas tanggal 13 April tahun 2024. Alu bahan renungenta Matius 18 ayat 10, bage pe 3 Johanes 1 ayat 4. Ogeken kami Matius 18 ayat 10. Ingetlah, ola la meherga iakapndu kalak si kitik enda, sebab lit kap malekatna si katawari pe natap ku ayo BapangKu si i Surga. 3 Johanes 1 ayat 4. La lit si banci erbahanca ukurku teriahen asangken megi anak-anakku nggeluh i bas kebujuren. Seh jenda pengogen Kata Dibata, temata minggu enda ngergaken anak. Kekelengen ni Tuhan ngerana kita kerna anak, yah, mungkin kita si ngaloken Kata Dibata enda, lit anakta kitik denga, ntah lit anakta enggo galang, enggo erjabu, Mungkin banci ka i bas bertin denga, atau mungkin ka pe kita masih menantikan seorang anak i tengah-tengah keluarga. Tapi, konteksna i bas bahanta enda, erpalasken Matius 18 ayat 10, maka enda ngingetken kita, Adi ngerana kita kerna anak-anak, enda ngerana kerna kepolosen, bage pe kejujuren sekalak anak. Jadi, adina erlajar kita i bas anak-anak enda nari, melala kal situhuna hal positif si banci idatken kita. Karena seorang anak itu dia pemaaf. Seorang anak itu dia jujur, ia polos. Adengang pe si rawai sekelenggo ka ciremina kita me bage. Cubaken kita si enggo dewasa enda. Ndekah si inget perbahanen kalak si la payo e me bage. Jadi, si maksudkenna jenda, ingetlah ola la meherga iakapndu kalak si kitik enda, sebab lit kap malekatna si katawari pe natap ku ayo BapangKu si i Surga. Enda ngatakenca man banta makana sekalak anak aminna kitik denga pe ia, bukan berarti dia adalah barang yang bisa kita permainkan, bage me iana. Ertina bukan berarti ketika dia masih kecil, ate-ateta nandangi ia, tapi sue ras temata ngergaken anak, aminna gia kitik denga anakta enda, tapi ngasup min kita ngergaken ia. Janah, i bas kita ngergaken anak e, uga pa pe anakta harus siergaken. Mungkin saja anak kita terlahir memiliki kebutuhan khusus. Mungkin anakta lahir ntah lit si la sempurna i bas tubuhna enda, ntah tanna, matana, biberna, mungkin banyak ketidaksempurnaan i bas tubuhna, ataukah memang pe, secara intelektual mungkin kurang daya tangkapna, atau memang secara psikologi dia kurang bisa berbaur dengan orang lain. I bas kerina kecibal anak-anakta enda, Mari dage kita arah tema minggu enda, ingetken kita selaku nande, selaku ndehara, selaku Moria, ngasup kita ngergaken anakta. Jadi uga kin caranta ngergaken anak? Si pemena lebe bas kita ngergaken anak, kita menghargai pendapat anakta. La banci ate-ateta man anakta, termasuk waktu ia kitik denga pe. Berikanlah kebebasan kepada anak, tetapi di dalam kebebasan yang kita berikan, Bereken ketegasen pe nandangi anakta. Anakta banci bebas tetapi memiliki ketegasan dari kita, memiliki disiplin. Ola kari kita je sikurung pe anakta, adina gutul kin atena, artina keluar nanti dia dari rumah, bisa saja anak itu nakal dia di luar bage. E maka, kita bisa memberikan kebebasan kepada anak kita, Tapi i bas kebebasen si ibereken kita man anakta, harus ka kita memiliki ketegasan. Nah, janah anak-anak enda bukanlah orang yang bisa kita permainkan perasaanna, labo banci ate-ateta. Tapi anak-anak e, amin kitik denga pe ia, dia juga memiliki hak guna banci menentukan kehidupenna. Contohna, secara ilmu pastoral. Ketika kita memiliki anak si kitik denga pe i rumah, contohna si banci caranta menghargai anak, Ya. Berikanlah dia kebebasan, umpamana ntah dalam memilih baju. Kami terus erpraktekken kami i rumah. Anak i tengah jabu langa lit 4 tahun usiana. Tapi aku bage ia dung kumandikan, setiap dung kumandikan, kubuka lemari bajuna, kusungkun ia, "Abang mau baju yang mana?" Bage. "Aku yang ini, Ma," nina. Jadi labo, "Ini bajundu," bage. Tapi aku memberikan kebebasan man bana untuk memilih. Karena sekecil hal si kitik enda pe kita lakuken kepada anak, itu akan mempengaruhi perilakuna. Jadi, adi lo pernah sibereken kebebasan man anakta untuk memilih, enggo pe pagi ia dewasa, la sibereken pilihen, La sidikte enda ninta, banci la tehna i bas menentuken jalan hidupna pe. E maka pendidiken anak enda mulai nge i bas bertin nari. Labo kenca galang, tapi mulai bas bertin nari pe secara ilmu pastoral. Kenapa? Karena ketika memang i bas bertin pe anakta enda la sihargai, kita sudah memberikan penolakan, lahir pe kari ia bisa menjadi anak yang pembangkang dan kasar. Contohna, umpamana anakta si pemena dilaki, e maka bagi kita hamil si peduaken, USG kita, seteka dilaki, "Iah, dilaki ka nge diberu ndeteku," ninta. Itu kita sudah menolak dia secara ilmu pastoral. Sitolak ia, bicara langa pe iangkana bas bertin denga pe, "Ih, ateku ndai diberu min dilaki kang," ninta. Enda, dia itu sudah menjadi anak yang tertolak sekalipun masih dalam bertin. Lahir ia me bage. Semakin tertolak lagi ia. E maka ate kami ngatakenca, bicara genduari, ntah enggo anak kedua, ketelu, ntah dilaki denga labo anakta, ntah diberu denga labo anakta. Jangan pernah kita menciptakan akar pahit bagi anak-anak kita. Dilaki pe kerina anak seri nge, diberu pe kerina anak seri nge. Dilaki ntah diberu seri nge anak i lebe-lebe Dibata. E maka ola kari kita kada Moria enda erbahan perbedaan antara anak dilaki ras diberu, seri ergana, seri teta kelengna. Janah seri ka pe caranta ngergaken anakta enda. E maka nina si oge ka ndai i bas 3 Johanes 1 ayat 4, enda pe ngajuk kita selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, memiliki dampak yang positif min nandangi jelma si deban. Adi ateta kin anakta enda denggo memiliki dampak positif nandangi jelma si deban? Ciptakan hal-hal yang baik kepada dia mulai saat ini. Adi ateta kin denggo anakta e ngasup ia menghargai jelma si deban? Sihargai anakta si kitik-kitik nari. Adi ateta denggo anakta enda punya pendirian, Mulai kitik-kitik nari terapkan kepada dia kedisiplinan. Enda dahndu tulisan kecilna jenda bas Bimbingan Morianta HUT KKR GBKP 18 April. Jadi bas tanggal 18 April kari tahun 2024 enda, enggo genep umur kategori KKR 134 tahun. Kategorial, si metuana KKR me bage. Amin gia kitik denga sikap ia rusur, tapi ia me si metuana kategorial i bas GBKP enda. Maka wajar nge dahndu lebih mejingkat nge anak-anak e beribadah daripada kita. Anak-anak ndu jarang gele terlambat. Natal latihen kari guru KKR ne. Lampas ia, si erbanca rusur anak e terlambat kita orang tuana. Cubaken min kita jam 5 eta pulung, ya, jam 6 ka nge kari, adi anak-anak la bage. Jam 5 nin, jam 4 e enggo reh ia. Aku kuinget mbarenda ngajar KKR aku, guru KKR aku bage nge. Jam 7 ia ningku man anak-anak e. Ih, jam 6 e enggo reh ia, lang ita dung erdakan pe enggo reh ia latihen. Itulah anak-anak. La bagi kita si dewasa enda. E maka ola min si rusak kepolosan anak-anak e. Ola min si rusak kejujuran anak-anak e. Kadang kita ka nge orang tua ndai erbanca rusak kejujuran anak-anakta. E maka, caranta ngergaken anak-anakta enda di dalam kepolosanna, di dalam kejujuranna, mari kita dukung anak-anakta enda. E maka sue ras temata jenda ngergaken anak, Mulai i bas bertin nari, siergakenlah anakta. Langa pe sieteh kai jenis kelaminna, pokokna enggo sieteh kita hamil, meriah min siakap, malem min ateta. E maka secara ilmu pastoral, adi enggo mulai kita hamil nina, rus-rus kisitotoken. Ajak ia ertoto. Ajak rende muji Tuhan. Pokokna hal-hal yang baik dilakukan. Ola stres kita, karena ketika kita stres mengandung, anak kita juga akan stres. I bas ilmu pastoral si ipelajari kami. Jadi, Perlu kal kita sanga mengandung e pe hal-hal positif si lakoken kita, gelah anak si bas bertinta enda pe hal positif ka denggo ilakokenna. Mendengarkan musik klasik, me bage. Ola malas kita ngoge, gelah jago pagi anakta e nina i bas penelitian. Gelah pentar anakta e nina dahndu, sanga hamil e nina, rajin ngoge, bersih kita, gelah anakta e pe enggo pembersih ka, bage. Maka caranta ngergaken anak enda mulai kin i bas bertin nari, siergakenlah ia, meriah siakap, langa pe sieteh kai jenis kelaminna, meriah siakap. Sabap meriah kita sanga mengandung si, anakta e pe menjadi orang yang ceria. E maka dahndu kari bas sharingta jenda minggu enda, lit ka enda empat penungkunenna. Si pemena, turiken pengalamenndu selaku anak, pengajaren orang tua si tetap iingetndu asa genduari si sitik buena, lit ngaruhna ku bas geluhndu selaku kalak si enggo dewasa genduari. Pengalamenndu selaku anak, pengajaren orang tua si tetap ingetndu. Ia, aku si tetap kuinget seh sampe sendah arah bapa, kuinget kerna keberanian. Jadi, bapa rusur kata-katakenna, kai pe la perlu man kebiarenken asal kita benar. Maka si kuinget seh rasa genduari enda, kalau kita melakukan kebenaran, tidak ada yang mesti kita takutkan. Berpengaruh ku bas kegeluhenku seh sampe wari enda, bagelah. Aku berani menyatakan kebenaran. Bicara kurang pe kap kalak payona, ya, si penting kebenaran kukataken bage. E kudat pengajaren arah bapa, ertina memiliki keberanian. Adi arah nande si kuinget, bersih, bage pe, mejingkat. Nah, jadi nande e rusur ajarkenna, adi kita sekalak diberu, bersih kita. Kita sekalak diberu, sekalak ndehara, mejingkat, sabap adina perkisat kita labo lit ulihna. Enda pengajaren si kudat arah orang tua, janah sitik buena lit ngaruhna ku bas kegeluhenku seh rasa genduari. Ertina, aku tetap nginget kai pedah-pedah bapa. Ertina, jangan takut menyuarakan suara kebenaran. Jujur, bapa pe rusur katakenna, jujur, berani mengatakan kebenaran. Adi nande, tetap jaga kebersihen, bage pe mejingkat. Jadi, enda berpengaruh kal ku bas kegeluhen. Ertina, i ja pe itama Tuhan, mungkin banci sungkunndu, runggu-runggun i ja kami pernah melayani. Ertina, di lingkungan rumah pendeta e, sekitarna e labo pernah lit sampah menumpuk ibahan kami. E kuinget arah nande. Bersih. Pindah pe bas sada runggun nari, la itadingken kami lit je sampah, bersih itadingken pe. Engkai enda pengajaren si kudat arah nande. Sabap dahndu megati ka nge hamba Tuhan enda pe lo jadi contoh dalam kebersihan. Kotor je, uga me kapndu kita banci kapndu ngajarken anakta bersih, ya. Adi kita pe pengkotor me bage, kita pe Moria si ngaloken Kata Dibata enda ula kari dagingta nca bersih, rumahta pe pekenalah. Ula kari perban melketna kita nindu anakta pe ula akapna nyaman rumah. Enci siajari ka anakta ka, jagalah kebersihan, kita pe melket. Maka kita nge lebe Moria enda. Kita ngajarken anak-anak enda bukan dengan kata-kata, tapi dengan tindakan dan perbuatan kita. E maka aku pengajaren si kuinget arah orang tua, adi arah bapa, berani di dalam kebenaran, jujur. Adi nande, japa pe tading harus jaga kebersihen, bage pe mejingkat. Kai pe dahin e dahiken alu tutus. Gelah lit ulihna, apalagi kita selaku kalak diberu. Kuinget rusur e kataken nande bage. Maka itu sangat memotivasi aku. Lewat talenta, Kai si kueteh ngkerjakenca, usaha, tutus aku i bas hal si e, sabap engkai? Karna aku percaya, ketutusenta i bas kai-kai pe enda maba kiniulin, termasuk melayani Tuhan pe. Adi tutus kita, banyak cara Tuhan untuk menolong kita. E maka kita pe Moria si ngaloken Kata Dibata enda, ola kita mbiar sebagai hamba Tuhan, pengurus Moria kita. Jangan takut kita mbereken waktuta, mbereken tenagata untuk melayani Tuhan. Karna Tuhan akan memberikan imbalanna man banta. La gia genduari denggo, pasti sedat ulihna kerna e. E maka tutus. Sipeduaken jenda, kai atendu si ajarkenndu man anak i tengah jabu genduari? I, adi aku, ateku si kuajarken man anak i tengah jabungku, e me kerna Kata Dibata. Sabap adi enggo iangkana Kata Dibata, Pasti e mbabai kiniulin man bana. Sabap bas Kata Dibata enda nge ulu kerinana. Bas Kata Dibata enda nge iajari mehamat man orang tua. Bas Kata Dibata enda nge iajari ertanggung jawab i bas kai-kai pe. Bas Kata Dibata enda nge iajari kita gelahna meteruk ukur, gelah tutus. Jadi, adi aku genduari kal man anak i tengah jabu, si ateku kuajarken kal kerna Kata Dibata. Contohna, muat tunduh kami ras ertoto, medak erpagi-pagi pe ras ertoto. Sekali sada wari pasti kami bersama-sama bernyanyi di rumah. Aku naras ras anak si kitik denga yang belum sampai usianya 4 tahun. Si peteluken jenda uga sura-surandu nandangi anak i bas jabundu, pendidiken, pendahinna, teman geluhna, enggo nge sue ras sura-sura anak. Enda man orang tua kami si enggo setu nangkap kami, sabap kami anak-anak, anak pe langa sekolah bagi. Jadi, man kam orang tua kami si ise tun, uga nge, selama enda enggo nge sue ras sura-sura anak kerna pendidikenna. Megati ka kap kita orang tua enda, kita nge merhat anakta jadi guru. Ia lo merhat jadi guru kam nakku ninta. Sekolah keguruan kam ninta, maka lau tena tutus. Jadi enda kam nakku. Sekolah teknik min kam nakku ninta, anakta ndai la tena je. Maka lau tena tutus. Ntah la ka terikutina pe me bage. Jadi, man banta orang tua si anakta kari enda mungkin masuk universitas, ku ja atena berikan kebebasan. Lo ka arah kuliah nari maka banci anakta enda sukses. Ntah la ka tena kuliah. I, aku, buka usaha saja nande nina. Aku ntah kursus salon teku, kursus tata boga. Aku ntah erjuma sawit teku. Nah, berikanlah kebebasan kepada anak-anak bage ia. Ola kari kita kang orang tua enda merhat ia kuliah, lo merhat. Maka banci jadi DO anakta me bage, banci ka kari dahndu, la tamat-tamat je. IPna pe pas-pasen kal je, nilai perkuahate ningen berenda dosen kami kuinget kuliah. Enggo adina kita kap ndu merhaten anakta sekolah ia lang. Lo banci maksimal. Maka berikan kebebasan kepada anak-anak dalam hal pendidikan, ya. Dalam hal pendahin. Ertina, Kita selaku orang tua, ulanai min kita ngaturkenca ku je kam erdahin ku je ninta man anakta. E ka maka kitik-kitik nari perlu anakta enda bereken ketegasen. Gelahna ia punya pendirian. Bage pe berikan pengarahan, dekat kita ras anakta. Gelah anakta pe kai pe sura-surana pang ia nurikenca man banta. Adi la pe tena ku je sekolah, ia aku la te ku je nande nina. Olanai kita dus merawa ras jungut-jungut. Gelah anak-anakta pe pang ia cerita man banta, pang ia curhat nandangi kita. E maka seterusna jenda i bas teman geluhna. Jadi kita selaku orang tua, labo pagi kita nggeluh ras anakta ndai, me bage ia nge ras ndeharana, ia nge ras perbulangenna. E maka berikanlah kebebasan man anakta memilih teman geluhna. Si penting si keleng-kelengen ia erkemalangen man Tuhan, me bage. Ula ka kita ka maksa kenca ka, "Ah, ateku, ateku," ninta. "Permen kuah kal ateku," ninta man anakta. Anakta ndai la ia merhat, me bage. E maka berikan kebebasan kepada anakta, si penting erkemalangen man Tuhan. Adi enggo sekalak ia erkemalangen man Tuhan, ai pasti enggo mehuli, keleng atena jabuna, keleng atena dahinna, keleng atena perbulangenna, ndeharana, keleng ka atena kita pe. E maka si pentingna kal, ndaramilah kalak si erkemalangen man Tuhan, enda i bas ndarami teman geluh ndai. Gelahna, I bas ia ndarami teman geluhna e, bagi sura-suranalah ibuatna, ula bagi sura-suranta. Bagi sura-suranta kari la atena keleng, nundung bahaya. Tapi si bagi sura-surana. E makana, sikataken bana, bicara bagi sura-surandu pe nakku, daramilah si erkemalangen man Tuhan. Sisada kiniteken, bage me intina. E maka si terakhir jenda sharingta. Kai si enggo ibahanndu guna njadiken anak i bas jabu nandai diri alu payo, adi banci bahan jadi aksi bersama nandangi KKR Runggun tah sektorta me bage. Kai si enggo ibahanndu guna njadiken anak i bas jabu nandai diri alu payo? Enda kita pribadi ras pribadi, tapi di kami, si enggo ibahan kami nandangi anak i tengah jabu guna nandai diri alu payo, kami ku ja pe berkat, tetap kami berdoa ras anak i tengah jabu, enggo pe bas mobil ah, ai berdoa lebe. E maka ia pe enggo tehna, ntah lupa ka pe mon-mon, me bage. Pendeta pe banci kangkak lupa ia, tonggo kari buru-buru bage. Mon-mon, lupa aku. Mis katakenna, "Mama, doa dulu," nina. Mis kilipatna tanna sebes mobil ah bage pulang berkat. Dahndu, enggo kap iajari anak-anak enda guna nandai dirina alu payo. Sekalak si erkiniteken man Tuhan, segala sesuatu ke mana pun pergi berdoa. Termasuk man pe bage. Adi enggo terletak piring depan e, mis nge katakenna, "Mama, berdoa dulu." Lipatna tanna. Mak tunduh pe bage, nyanyi kita, nasa kami biasana mak tunduh rende rusur. Nyanyi ma nina, la pe tehna lagu e ikut-ikutna notna e bage ia. Ah, ni la pe tehna ikut-ikutna. Jadi, enda me si enggo ibahan kami nandangi anak i tengah jabu guna nandai diri alu payo. Termasuk pe i bas ia menentukan kehidupenna. Sebagai contoh, i rumah, melala permainen si ibereken man bana, bagelah permainen anak-anak lah, anak kita balita. I bas aku nukur mainen e, la pernah kehendakku kupaksaken, kusungkun ia. Abang suka nggak mainan ini? Sabap banci kari mantap kal kuakap mobil-mobilen e, la akapna mantap. Aku nggak mau, Mak, nina, e la kutukur. Tapi adi ini mauku, nina, kutukur. La pe bagi idahna, ntah keluar kota aku bage, Video call aku, "Ini mau nggak abang?" Bage video call. "Aku yang warna ini," nina kubereken. Jadi, e mulai kitik-kitik nari memang kuterapken dia yang menentukan pilihanna, gelah ola kal lit akar pahitna bangku ateku. Jadi, kita mon-mon orang tua enda la kap bage, la pe kita merhat, la pe merhat anakta, sipaksaken perang kita merhat. Maka perlu kal kita jenda ngergaken anakta. Pendapat anak enda perlu nge iergai. Termasuk man banta Moria, adi lit temanta enda ndu ranak kitik ia. Ranak kitik ia. Jadi, sicium anakna ndai, nderkuh anakna e. Secara psikologi, anak-anak itu dia menolak, makanya dia menangis. Tapi meriah ka siakap penggandung-gandungsa, mai ka lalap bage. Lanai kap siergaken anak si kitik ndai. Dia kan sudah menolak, dia sudah menangis. Tapi si emas, si empet ka. Jadi, berubahlah kita Moria-Moria enda me bage. Nah, siergakenlah anak. Termasuk pe dahndu ntah lit acara-acara kai me bage. Gejek anak-anak e. Ula kam, anak ise nge, anak ise nge ninta. Kita pe nina anak nge, kita pe ranak kang me bage. Jadi, lo perlu simatiken kal langsung min, ula min simatiken kal bage, karakterna. Artina, adi enggo ka kari gara-gara i ka la ni ka reh nandena ntah bapana PJJ. Gelarna anak-anak, engkai maka gejek anak-anak e ras kita orang tua? La akapna meriah ras kita. Cubaken min ras anak-anak e, ndukem kang ia. Enda enggo metua kita cidahna. Maksud kami yang masih normal-normal aja. Namanya anak-anak, ntah ngantuk ia, ngandung. Kita ka pe si ranak kitik, adi ngandung anakta sibaba kalak ku darat, me bage. Sa aku pe ranak kitik bage nge. Adi enggo ngandung ia bage bas perpulungen e. Mis baba naras ku darat bage. Tapi di, anak-anak, umpamana ntah anak si deban pe bage ka, rewel sitik-sitik. Aku memang dari dulu aku nggak pernah pula terganggu dengan anak-anak gejek pe je bage. Mulai aku vikaris, pandita, la nge erjabu pe. Gejek pe anak-anak e bage bas PJJ, bas Moria, bas Mamre, la ka aku terganggu. Ntah la ka buka erpiga bagi aku e ngasup. Meriah ka engko lit je anak-anak e gejek bage, di aku ya. Maka, ate kami ngatakenca, ola kami kari kita Moria-Moria enda pe, sitik saja nge mungkin ngandung anak temanta sanga kita PA Moria, tah PJJ. Enggo ka kita jungut-jungut. Ipagi lo pada baba anakndu enda ninta me bage. Padahal anak si kitik ndai pe, ibaba bage ia ku perpulungen, itu akan menumbuhkan rasa kecintaannya kepada gereja. Aku kuinget ngenai aku anak-anak langa sekolah pe, Latihen kor pe nandeku babana aku. E maka melala kal kueteh nai korna waktu anak-anak denga aku. Sabap engkai? Latihen kor nande baba seh kari bas ingan kor ah medem nge aku. Mungkin bisa itu yang membuat aku rindu menjadi seorang pandita. Sabap engkai? Kitik-kitik denga aku nande kor ia, Moria, ikut aku. Lit ka kor PJJ, nai dahndu kor-kor kak rusur, lo vokal grup bagi kita je me bagi kor bagi. Ikut. Seh je medem, tapi Natal pe kari bage kang. Jadi perban kubegi rusur enggo bas kor ndai, PJJ pe ikut. Tapi memang anak-anak si nai dahndu la ka lasak kal, la ka bagi si gundari, me bagi si gundari enggo mbesa vitaminna, maka enggo melala nai aktif lasak. Ndu kang sanga PJJ pe. Ntur man anak-anak e reh bage. Aku kadang kuinget-inget hal si bage, mungkin itu yang membuat aku pengen menjadi sekolah pandita. Labo perban la lulus ku bas universitas si deban, lulus, lulus aku mbarenda bebas tes ku universitas negeri. Aku SMA pe negeri, universitas negeri ka. Jalur prestasi, lulus. Tapi cinta aku untuk melayani Tuhan. Jadi labo pernah la lulus bas universitas, lang lulus. Enggo leben aku lulus pe bas universitas, tapi ngelamar aku guna sekolah teologia. Bisa karena dulu sering kulihat nandeku membaca pustaka. Nande langa pe nai jadi serayan bapa, rajin ngoge pustaka rumah. Maka jadi pertua pe bapa rajinen ka nge nande ngoge pustaka bage, tapi puji Tuhan, genduari kami anakna banci melayani, lit si menerusken pelayanen orang tua. Jadi ate kami i jenda ngatakenca man banta Moria i bas kita ngergaken anak enda, labo alu kata-kata, "Kelleng teku kam, nakku," ninta, tapi losi diate ia. Tandana kita ngergaken anakta, siperhatiken anakta enda, sidampingi ia. Melaun pe kita mulih erdahin mak tunduh e, cium keningna e. Peluk anakta e, adi lit si mehuli kata, lakokenna, mantap nakku ningen. Lit pe si la mehuli katakenna, dengan lemah lembut kita menegur ia. Ula kai kenca salah ban anakta e, pek, pek. Ela membangun dia menjadi orang yang baik. Ula kari sitik-sitik si getok, sitik-sitik si pekpek, sitik-sitik si sergang, itu akan merusak sarap-sarap dia. E maka, adi anakta enda ntah pekpekna kita, ula ka si pekpek ia. Kataken, "Ini tangan bukan untuk memukul, tapi tangan untuk apa? Untuk menulis, untuk cuci tangan, untuk makan." Jadi e kari banci anakta enda erlajar, "Oh, rupanya tangan ini bukan untuk memukul." Termasuk pe anakta enda i bas kita ngergaken ia, berikan kebebasan bagi anak kita. Ula kari ku japa pe anakta la banci si bere. Kai pe permainenna la si bere. Kurung lalap rumah. Adi aku anak i tengah jabu, aku ndekah jumpa tua, 5 tahun. Tapi enggo kenca mulai erdalan, belajar jalan, kubereken kebebasen. Erkubang-kubang ia bas lapangan gereja, kupediat kudampingi je. Erudan-udan ia, kupediat kudampingi je bage. Labo latih kukeleng. Tapi biar dia menikmati masa kanak-kanakna, adi enggo galang lanai be merhat ateku. La pernah sakit, kena covid kami teluna. Anak i tengah jabu umur 2 tahun kena covid. Aku OTG. La demam pe anakku ndai. Erlas-las ngerusur, e maka sanga covid ndai pe kiam ngerusur ku daerah dah. Nares ngenca, ya, lumayan parah bagelah. 3 minggu maka negatif, teluna kami kena. Aku OTG, aku rusur si ndarat, pelayanan ku jah ku je, ia rumah ras-naras, mungkin aku mbabasa. Ku ja lo kukurung lalap rumah pe kupediat, kiam-kiam erlas-las suari-suari pe kupediat nge. Ate kami ngatakenca i jenda, makana anak-anak enda pe lo perlu ikurung kelalap gelahna, sehat, lang. Adi aku kubereken kebebasan man bana. Si penting kudampingi, kutemani je bage. Yah, puji Tuhan, e maka waktu kami teluna kami kena covid, naras enggo demam tinggi, enggo lemas. Anak-anak ndai sitik nca je bage ya. Banci ku darat ia kiam-kiam seh engkai. Kebiasanna pe kiam tiap wari ku darat ah. Maka kiam-kiam ka nge ia. Me pedas nge kak ndu sehat ia, lang anak umur 2 tahun kak ndu enggo kena. Aku OTG la ka kuteh pe. Enggo demam tinggi, naras. Enda pengalaman si ituriken kami enda, uga kita ngergaken anakta. Berikanlah kebebasan kepada anak-anak itu, tapi didampingi. Peluk anak-anak e, rusur ia dipeluk, biar dia merasakan kasih sayang kita. Karena secara ilmu pastoral, kalau kita memeluk orang yang kita sayangi, itu akan mentransfer hal-hal yang baik dari kita kepada dia. Maka dipeluk anak e. Man banta si erdahin, berangkat kita mau erdahin e, ntah langa menda anakta cium. Mulih terdahin e peluk. Aku ku japa pe aku lawes permisi aku lawes man anak i tengah jabu adi mendaklah ia. Pelayanan pe bage, "Mamak pergi anakku," ia ma. Bage mulih kenca dahndu, mis nge, kucuci tanku e, kuangkip ia mis. Rindu aku nina. Maka mis, adi terlambat aku mulih pe, Mamak minta maaf. Adi salah pe aku, Mamak minta maaf. Ola kita mbiar, ola kita mela mindo maaf man anakta, ola kari siakap kita rusur si pasna. Kita pe orang tua enda melalang rusur enda lo pas. Kita nge la sieteh ndai ngajari anakta ngerjaken PR-na. Sikataken ia mautu, dulu itapasi. Maka kita selaku nande, kita selaku Moria, caranta ngergaken anakta, berikan kebebasan kepada anakta, tetapi berikan juga ketegasan kepada dia. Ajari anakta erkemalangen man Tuhan, lanai perlu kita mbue ngerana, tapi bertindaklah kita alu hal-hal si mehuli. Lakoken si mehuli gelah e usih anakta. Sabap adina anak-anak enda, dia melihat apa yang kita lakukan, bukan apa yang kita katakan. E maka adi ateta anakta enda enggo erguna nandangi jelma si nterem, bagi bahan ogenta 3 Johanes 1 ayat 4 ndai, genduari nari siterapken hal-hal si mehuli nandangi anak-anakta. Adi ateta kin anakta enda jadi kalak si mehuli denggo, genduari nari ajarken ia jadi kalak si mehuli. Siban contohna, ola kita erbual. Rapi kita, rajin kita, mejingkat kita, tutus kita erkiniteken, e iidah anakta e. Adi enggo e iidah anakta, otomatis anakta e pasti jadi kalak si erguna man jelma si nterem denggo. E maka olanai kita memaksakan persekolahen anakta, pendahin anak-anakta, teman geluhna, lanai perlu sipaksa bagi bahan sharingta enda ndai. Ajarkenlah hal-hal si mehuli nandangi anak-anakta. Mulai i bas bertin nari enggo sibereken pendidikan yang baik untuk anak-anak kita. Babai ertoto mulai bas bertin nari pe. Babai erkemalangen man Tuhan. Babai ngoge pustaka. Genduari bas handphone pe banci kita ngoge pustaka, me bage. Oge je kata Dibata. Tarum kita erbidaga tiga pe banci siputar kak ndu YouTube enda. Erdahin jumah tarum kita medem-medem pe je banci siputar YouTube enda. Luar biasa gundari teknologi enda. Di mana pun kita bisa mendengarkan firman Tuhan. E maka kata Dibatalah lalap si ukuri i tengah-tengah kegeluhenta, janah Kata Dibata e silakoken i tengah-tengah kegeluhenta. Karena apa yang kita lakukan, pasti itu akan dilihat oleh anak-anak kita. E maka caranta ngergaken anak-anakta, babai erkemalangen man Tuhan, sibimbing ia, sibereken perhatian si penuh man bana, bereken hal-hal si mehuli man anakta, dampingi ia dengan penuh kasih sayang. Amin.